Halo semuanya, kembali lagi bersama aku Ide. Kali ini aku mau review keyboard mechanical dari Digital Alien, yaitu Digital Alien Mecha Warrior. Keyboard ini mudah ditemuin di marketplace mana aja. Sebenarnya keyboard ini udah lama aku beli, cuma belum sempat aja reviewnya. Oke, langsung kita review aja ya. Karena kan yang kalian butuhkan itu hasil reviewnya, untuk kemudian kalian compare keyboard mana yang akan kalian beli nantinya. Kita mulai dari boxnya. Bagian depan kotaknya berwarna hitam. Ada Digital Alien Gaming tulisannya, Mecha Warrior. Terus gambar touch keyboardnya. Dia juga splash water resistant, double injection key, full anti ghosting. Ini tampilan kardusnya. Enjoy being a pro. Digital Alien Mecha Warrior ya. Dan ini bagian belakangnya. Di bagian belakangnya ini ada gambar keyboardnya plus indikator, LED effect, backlight effect, spesifikasi, dan dia juga support Windows. Oke, sekarang kita buka kardusnya ya. Di dalamnya terdapat buku manual dan kartu garansi Mecha Warrior ya. Di video ini gue nggak bacain manualnya ya, kita taruh ya, oke. Dan ini ada cadangannya. Ini namanya keycap puller. Keycap puller ini untuk menarik touch keyboard dari keyboardnya ya, untuk mencabut. Dan ini ada switch blue-nya untuk mengganti ya cadangan. Oke, kita masukkan dulu ya, karena ini nggak kita gunakan. Nah, sekarang kita langsung ke intinya, keyboardnya. Ini dia keyboardnya. Kita buka dulu. Kita singkirkan. Nah, Digital Alien Gaming ya. Tampilannya seperti keyboard biasa. Ini beratnya sekitar 805 gram. Oke, dan ini bagian belakangnya. Mecha Warrior. Mengetik ini kita tutup aja dulu ya. Nah, jadi sini ada tatakan juga ya. Ini bisa dibuka. Jadi bisa ditinggiin ya saat kita mengetik. Untuk USB 2.0-nya sudah gold plate ya. Gold plate. Kabelnya juga ini dibungkus dengan seperti apa ya? Seperti kain gitu ya dibungkusnya. Bagus sih menurut saya. Nih. Untuk panjang kabelnya sendiri itu 1,5 meter. Panjang kabelnya sendiri 1,5 meter. Oke, sekarang kita coba colokin ke laptop ya. Ketika kita colok, dia langsung nyala ya. Dan inilah tampilannya ya. Sekarang kita coba untuk matikan. Untuk matikan tuh FN HM. Dia akan mati. Untuk menyalakan FN inset. Oke. FN mati. FN inset. Modenya sendiri ada 10. Untuk merubah modenya kita tekan FN. Ini mode 1.
mode 2, mode 3, mode 4, mode 5, mode 6. Untuk mode 6 ini spesial ya, ketika dipencet dia akan begini. Mode 7. Nah, ini mode 7. Mode 7 akan begini ya. Mode 8. Ini mode 8. Mode 9. Mode 10. Nah, itulah 10 modenya ya. Oke, sekarang kita coba kick pullernya ya. Kick puller untuk menarik touch-nya dari keyboard. Nah, ini seperti ini. Tarik, lepas. Ini, tarik, lepas. Oke. Simple. Jadi bisa dicuci-cuci. Pasang lagi. Ini kita pasang lagi. Sekarang kita coba suara touch-nya. Kita nyalakan dulu lampunya supaya asik. Sepertinya di mode 6 ya, mode 6. 6. Nah, kita ngetik di mode 6. Oke bro, sekian dulu video kali ini. Jika kamu belum subrek, klik aja tombol subrek merah di bawah video ini, atau di logo bulat di atas ini. Dan lihat juga video-video gua di galeri ya. Kali aja ada tutorial yang lo cari. Tapi kalau nggak ada, lo tinggalin aja komen di bawah. Ntar gue buatin buat lo dah. Sampai jumpa di next video lainnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.